Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cundu kaddiile buko sayhiine tassalile'e tan kaxsaytan tu bukoyu. Arxibaay ayyuntutu mubullo decsayan barnaamijiyyi baraytut yabnah. Marayye falli siin helle decnaanan barnaamijiyyi ta barahtu kaxtiki. Edde yaabennom anfakaakac akkinni wasa kudra anfakaakac kaaduna dagarah maca deca. Arxuku walalke dawa kinni aallennomuy tokkil kaaduna ta bara siinih decemi masa kaddale Doktor Gowhar kinni. Doktor Gowhar ahatu kaxtiki usu kaaduna anfakaakac caddo ispor caddolu doktora kinni lemiy tokkil ta bara kaa kinni siinih decnemiy. Tokkeli kaana degenah illa xbowa udduru haddala, Doktor Gowharu anfakaakac wazaaratta mango ayda kaakan kinni kaaduna cundaanaytah araxat haytamay. To wacdina to ayda kaakan ke geysisi to kaaduna makina eddah yan ayda kaakanay. Ma hadafa kaaduna araxat hayteni tanin ayda kaakanay? Naharak fiiruku, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ummiyay. Akkiyo sexxiyo deci hayte gadda ku gaxsa. Xiggi laakne ya idlelcihan shicbiki Ramadaan mubaarak siin kadex. To wacdi kahaytenaha, isroh tu gaxtiki, ispor Malaak Xasan Maxamed Kaamil tu mabulu gadhaaka badhaabadsale ayda kaakan araxat haynehnene. Arxihi makmak maacaba ispor aba mari xaddoluy. Xiggi laak kaaduna say mari ispor say marah leh yan tuddeci. Siduxa kaaduna ibi gadhot yenih yan tuddecit yabnehnene. Kaaduna wo secourisme yana Faransiha fatay wo awwalayla sissukuk takkehta wacdina, elle abaneh sissuk elle matranehnen ayda kaakan gadisnehnene, kaaduna cusubihi dopage ayda kaakan gadisnehnen. Kadde yaaba, to wacdina kaana blennasi wazaaratta mango wacdina cundaanaytaha ayda kaakan ke geysiske wesa kudri araxat kinni gadissamay. Tokkel reportage kinni araxallinomuy tama reportage kaaduna ittalluku abbula kan kaxeno. Anfakaakac wazaaratta ummantan gixille cundaanayti anfakaakac ke yayse caafiyat geyonuhu mango taddiiraari ke ayda kaakan araxat kulli wacdi kinni keeni haytam. Tonna sarbak gadho araxat hayteh cado furdalay to helle muggaacissemi anfakaakac ke caafiyata arxuku. Tama sarbak gadho to mango mari edde yengeleh toho agat mas'uulenne inkih kinni edde tengelemiy rakaakay mas'uuleniy rakaakay cundaanayti inkih kinni edde yengelem. Addaxa gidah malaakah yan Maxmuud Cali Yuusuf tokkel yaabeh yemi. Unkac sini kenna. Sinan gedda wacdi makkoktenah gedda. Caafiyata inkih amu gedda karacta makko hare. To maxay, aba mizira hittahay, caafiyat dagulenumu, tamah gedumo duuda. Tubbaritoh gedumo duuda. To wacdi caafiyat amu gedda karaci kaatekkeki, anfakaakacay gedhoy, angagoyi faddin. Taakini, Faransa fat maxay yene, bouger yene. Bouger maca decsitta, engeyya yanama. Yangayyene faddinta. Tadi elle diinenihi, torik wadir gaatal daffenihi, barak wadir kassowuy, caafiyat dagi lakat yan. Taway sini kinna maha, togori shicbow, ni shicbow, cado furdah shicbow. Sini kalcen fada maha, geyihay, esgeyihay, woy sarracni madiininay, kullinumu akkela magaala haddala, away berezdana kesserak sugehi, isboruhum yi yangayye kaakedxe. Wallah dagu mara yangayyehi. Ke maxaadxe. Dagu mara. Taway akke kahni meetemi yoke Xasan. Yani ministry naybullen fannallino. Toh maatiya naybullen fannama. Barkaddi, kaddanumu gadu duuda, cundanumu kaadu gadu duuda. Say mari wagga, say mari kaadu addat yan gadhok. To maca decsitta, nummaha anfakaakaca. Bani aadanti manoku kadda fadhot yan. Away sini kalcen fada maha may maggay. Engeyya sini kalcen. Tanah yabtem anfakaakah camalakah yanna Casan Maxammad Kaamil tokkil iyyemih ni wazaaratta kulli wacdinah koona rakaakela wacdi falli rakaakel arxat haynah toh kaaduna sarbaggedo leh tanih tanna muhimmatay innay kaaduna anfakaakac leh yan muhimmat ummattah geysus kahabnuh inkih kinni eddeneng leh iyyim. Organiser yabnehnenimi deuxième édition de la marche kinni santé, caafiyat al-mugaacsinah yani marche kinnih. Wa masi nisyabtimi ni ministère secrétariat d'État chargé des sports ke santé ministère OMS kinnih. Wa caa marche duma bisnam inkih marche yabtah hammea, marche tuddici kinni saakuna magom edde yabenimi, marche caafiyat hammeecehi, ma kulli dalkaka nacam aftabu yakkem kinni yakkel warsenimi. Wa cazina kah tablen innaha marche yekke cadaf dahdalu ractem mari inkih edde engelenihi. Wa marche kaaduna asa kakkeli symbolique yabenimea, kakkak raace waanah kulli wacdina, togorri cundaane takku, doolla takku, agab takku, inkih marche hiki derre marxena kulli saaku ibaga. Anfakaakac wazaaratta ummattat abtah tanna geysisik matacabtay toh caafiyat ke anfakaakac caddolu saymaraha aydakaakan kinni arxat haytim. Anfakaakac abah yan mari mango biyookak cattimah toh arxih lubbi biyaakay, sukkar biyaakay, tonnah kaaduna maladie chronique mango biyookitte kaaduna cattimanah kinni iyyim. Tokkel daffeyna kinni arxat heenimi tama daffeynah tugaxteki miraacissemi. Tokkeli daffeyna kinni miraacissemi anfakaakac wazaarattak todde taade makkaabah tanna Khadiija Ibraahim Idris kinni usu ittemihi tasaaku ta daffeynat angalem ruffu kinni yoo haytah ittemi barsaluku sayyoko arxemi sayyo anfakaakacay abtah tani biso haytah dadlissah kak tacbe waytam kinni anfakaakaca saymaraha kadda tuddicilem kinni tokkelle caddossim. Una angarawluk nellehnenimi saymar kinni tu wacdina angarawa kak ekkimi geresnata kinilluku abnehnan daffeynak akkucsumak kinni tu wacdina hadafahluk sugemi, saymaraha sport caagdi leh yan tuddic kinni caafiyat caddoluy. Toh ko wacdina sukkar le maratekkeki, hinnay lubbi biyak le maratekkeki, dayta le maratekkeki. Tu wacdina toh tu caafiyat caddolu dokterat edde nazgelle sport caddolu kasle edde azgalluku tu daffeyna micinnal tekke. Toh kanay esser fan kinni gexennomoy, Doktor Gowhar hal kaaduna esser henno. Kah habulak sugninnaha reportage la si wazaaratta sarbaggedok kinni tokkeli missossamay, toh sarbaggedok kaaduna makina arxal missosse mannal abina tasissi? Yee kaytennaha, ibi gedo leh tan tuddici gedaka, anfakaakac wazaaratta ittin cokol OMS illuku naharaka daxil mandaral gedisnehnene, xiggilak reportage al kaabulak sugtennah togorri mandaral gedisnehnene, sidu caaka amolle gexisnehnenime Jibuuti mandar kinni. A inkayro abanahnin gedo dicitammali akket fadak sugnemi, aba kara caanangidahay sensibilisation kinni. Awaya Jibuutili ibi gedohu mandar kaddal yammaraha, namma arxal fokmut keeni fakne Stade Guleedili kulli bara baashtana, balbala maraha 100 kinni, 200 kinni keeni faknehnenim. Ta ibi gedo tenih yan tuddic akkucsumak. Akkucsumak gedak. Yee. To wacdina haytanna tanin kaaduna, arakaakayteta tekkeki ina ko magaala haddal kaaduna, shicbiya kaddoonu ya cundoonu ya nabboonu inkih gedana yani wacdi ya OMS itte to kala kaaduna hay maxay arakaakaytel hayta wa arakaakaya te mas'uulin kaad sun luk edde tangale. Yee nelluk edde engeleni wa OMS luk gedisnehnan ibi gedo tummea. Kala kaadu rakaakay maralluku rikeek amna ibi gedolino. Cartal sanat kaddatin kadda haynah redondoninna. Kaaduna wo cunda associationataya luk gedisisinalinoh région caddol. To wacdina sarbaggedo abanama hay, Doktor Gowharo, binaanti caafiyatah maxa dicta? Naharaka ibi gedottanimi isi maggo aalatittema fadday. Elli yahan bat, ibat fedek ibellalonuhu abududana hawa maggo mari anfakaakac kakabu yaffuremi. Wo edde amnahnan aalatitte mannu heyyan. Ibi gedo tuh faddammali. To wacdina mansafo faddammali. Faddammali. To wacdina sédentarité yanaha maggom elle daffiyana mala, maggo tacbi gara binadantutuy, arxihi lubbi biyak Tikkeki hinnay sukkarak tidde. Kaa duna a dagaraka massayuyi ke dagar da'if yakki. Wohuku ibi garo, wohuku aftabuy, kaa duna wo biyak leh yammara kaa duna cukul takki. To wacdi ayyama kaddat koonadda 30 minit gareniki di'ta. Arxihi bolki 50 minit yakke ayro 30 miniti. Ayyama kaddat koonadda gareniki bolki 50 miniti nagay di'a. Hay, wo wacdina xallati garan ma faddintay, ardenin faddintay sissukuk eddehan. Hay, wo ardudah yannun tekkiki hay. 15 minit illa 20 minit gareki ayyama kaddata koonadda di'ta. Kokka arxinnaha ibi garo maggunnal takki kaa duna wo afah garduduwah yammari bura kaddalele mashinata waya. To wacdi arda abak sugnehi, ardi abati abak sugnehi, doktor, wo arda abana yani wacdi hay. Shurut mayle, nacam, faddintan maytan, nacam. Garo binadante way garan fara ya wa'a. Elsi ke belle bat hewe ke, innayle caga bat yukku'e ke. Nacam, garo aba, nacam, ila 30 miniti, nacam. Takke ke, awa, masal xeelallo ko wayeki. Anu to way takke kertede, awa, illa na raxa kuguttu ila barasrambo gada harxe. Li'anna garo hay abam. To wa'a ama ke wo gabat le haysite ke, inna nacam, shurutata nacam mada'a le mayle garo abana hay. Yey, naharka leeti ay muhim iktan. Wo binadanti iba kelle gada mala dagarka hado'a wacdina le caga luk gartan faddinta. Kaa duna wo kokka arxinnaha awaya ibat kibellahanan faddinta, wo kibellak kaa dun sport kibellenihi ma duuduwah yannumu. Da'assot kinni garatu duuda. Lakin nacam, dar kibel hayke, wonnah tanim haya wa'a. Wonnah tanim mahan, kibella fayata ma faddintay. Fayata tan kibella nahara gar koma haytay nam makkadu akki ardaylo problem ko basissa. Akki tiya tu faddah tanimi dagar inkihi massayoyi inkih tamittam kinni. Tu hellegeytu kibella, mi'e kibella takkin faddinta. Garo kaa duna 30 minit ka harximi awa wo iba gennah ayyah yammara xallati gareni, wo edde do'e wanamata wo garo ken hedi'tan mali. Awa masgid garon muh gurra. Garo nagay takkin faddinta, edde do'a garo aban faddinta. Ye, to hawa nacam shurutu yu, wo garo faddinta ma nacam, elle garan gurriyani yo tixelta kaa duna garo abanama, awa tu qar xusuktenna, isi sikki, arda duude wanama. Numma koko. Ye, awa sissikane tabu ana henen garo do'i koma hayta sissikane kokka harxe wohu. Wo ardudah yan binadantu tekkiki, 30 minit gufa ma 15 minit illa 20 minit yerdeki. Ayyama kaddata koonadda di'ta. Yardim. Yardim di'ta. To kanay, to way kaa duna, mangon kaa duna si wazarata ka ablak sunna reportage la, say mara ayda ka kan hayti. To wacdina hay, hayteni tanin ayda ka kana, barsaluku, maxay, anfaka ka wazaratak tuddi xabta makka bahtan, Khadiija Ibrahim Idrisi, barsaluk say mara luk yaba arxuku, yabak sugte. Tohu hay, dibuk sport digrah yammaranna, say maranna, hinna kaa duna amo garak say mari inkih, ya kaddonu ya nabbonu, ya cundonu inkih yabak sugte. Wo inkih ya qusse ay sport xaddo. Yey, essiroy, narak kokka arxinnaha, anfaka ka wazarata barabar sale, ayda ka kanar xatayte teneki tiktene kinni a, sport say marah leh yan tuddi'it, nehnan formation. A formation kah garisnehnenimi sport abah yammarahinnaya. A raa'eh yan shicbi sport kinni le xulusnanna. Ya cundonay, ya nabbonay. To wacdina say mara kah dorrehnenimi, awaya Jibutili culture de sport mannah da'ifi keni, surtout say mari sport xaddulu mannaha dogon keni. Woh kah kinnimi, naharaka buraleni wa'ke tamateni wa'di, sarra kaa duna waqti megeyna yana. Nahma kaa duna wo lammari geyah yan cukul megyanay, suduxa kaa duna wo gabak duuduwah yammariyan. To sabbataha aken farsisiyaha, a sport kenih leh yan tuddi'. Fuuxa kenik tabisneh, kaa duna wo abu duudana heninih yenene. Sport yu activité, fuuxa kenik makisneh yenen tuda final. To wacdi hay, say mari mango garoh yan, Doktor Gowharo. Say mari mango garoh yan arxeha wacdi, say numuyu, isi burak afah yana raxal. Awa maxay, Foofih yawcih yan saymar yani, maxay ispoorat arah yani, attu kaytenah saymarah dibuk hee madab yan. Too madabal cangedhaanah, woo madabal digirtoonu duudah yan mar yan. Ispoor ella budu. Hinnak inkinnah awcewa budhaadi kaddal yan saymari. Ispoor abaana mihniya yellen kintekkeki hay. Sinni budha kaddala mannal abaanam faddinta? Micesuruy, naharaku anfakaakac wazaaratta afah gedah yan maraha, tamaamaka namma ispeeraya fitness haytabahte, Stade Guled barratani namma hayto woo karsiisi saymarih madabaltan iktan. Woo budhah awcu duuduwah yan maratekkeki, woo vélo statique yanah elle gedhan vélotan. Namma kaaduna woo tapis roulant yanah elle arden tapitan cari kaddak awcu maratekkeki. Woo dudda allewen kentekkeki. Awaya cilmi tatrehi télécharger abbashtanah woo YouTube kah giyanahay woo fitness video. Télécharger abbahanah telet hayshtanah sinni maqzana kaddal abbashi duudanah. Laakin ay sukractan kaaduna afah gedhaanah hawa cari kaddal geetimu aytahtan hawa afal geetintahay. Ibak afah wacdiktena gedhaanam faddinta. Woo afah gedhottu cari kaddal geewaanantan. Kulli wacdina awcuwaanamaha, koh waarsihan, activité ta cari kaddal abaanamaha, wacdiktena afala, dugom xaafatata, awa xubbusse, yolluk xubbusse, Jibuuti kadda maraake, afar rakaake mari inki missalmatan. Rakaakay mari, amu gedha, nagay ibah gedha. Kah kinnimi mandaral baabuurelle baabuuratani mili ibah gedho daggowtah. Daggowtah sinan kaaduna edde geddhake kaddhamme geyta. Rakaakay maretteki barette mari ay sukraaca. Too mari. Marakee mari. Marakee mari aysi. Taha afat yanih yan tuddic kinnihi. Dubuk cari kadda sinna tiyewaana madxe. Voilà. Too wacdi hay saynumu away woo fitness elle digraanah yani madoobatani, dibuk saymari madoobatani, tokke gedde dibuk tokkel digirte, woo araxat woo marallu kengelli, dogo 30 daqiiqa takkeke saacad digirte gaxteki, tedde garah kaaduna tudicahana namma hayto gedhabu ayteki. Woo mari, ken barissahtan barra, nadaamay ken elle barissaleh, woo ibah ken beyta saakuunaake, ibah ken beyta ayrooke, fitness kaddat kaaduna, badhaabar saleh yan intensité ken hayta, fadhak raacanamolon tokke kewceene kudir laha, étirement yana hay gaba kala wacdin aban, étirement keni hay hayta, too kudir laha, faddima kenik ractammata woo saaki hayro. Ok. Marxaba, Doktor Gowhar, woo kol gaxennuhuy reportage dino, tama reportage kaaduna, ittalluku abulak ankaxennu. Umman anfakaakac wazaaretta cundhaaneyti caafetih dadalah nabam kinni maxaltamay nammal fike 20 naaketik juin halsaha Stade Guledil cundhaaneytay ispor digraha. Cundhaaneytay ispor digraha caawele nabsi dhagoonu yu keeni tayseh tammaacu kaaduna dhagoonu aydakaakan kinni keeni haytemiy. Tama aydakaakanata 20 naake sidoh takke tan federasyonu yu anfakaakac digirraha yan cundhaaneyta kinni edde sugtem. Tokkeli tama aydakaakan kaaduna keeni aydakaakan issemi Doktor Gowhar kinni. Tama aydakaakanaka illax bolu anfakaakac malaakah yan Xasan Maxamed Kaamili sumac waraakit kinni cundhaaneytah yaxim. Anfakaakac wazaaratta, nammal fike 20 naake sidoxuk Desembar halsak nammayah ummatta cari haddal kadda maagowna kinni toh Océan Indien xadhaatat ractah tan baadhoodhah fanalla mango mari kinni edde tengilemi tama daffeenata, caafiyata xaddol tanih tan midhigwaya anfakaakac midhigwa kinni edde tengilemi toh kaaduna adxihi anfakaakac xaddolu anfakaakac digrah yan mari, dhagah yanih yan kasmuda xoorul kaaduna saduh tanih tan daffeena kinni tama daffeena miraaxissemi anfakaakac wazaaratak todda ractam akkaabah tan Khadiija Ibraahim kinni. Nous sommes réunis aujourd'hui dans le but crucial d'échanger, de débattre et d'agir contre l'une des plus grandes menaces. Tokkel yabte is ittemih tugaxtek ta saakuuna ta daffeenata angalim ruffuyo hayta kinni ittemiy. Xiggila kaaduna allahi baadhoku Océan Indien ta xadhaatat ractah tan baadhoodhaka tama daffeenata yangaloonuhu nillu neh yemeeteh yan mara kaaduna araka kursali gadda gaxsa kinni ittemiy. Tokkeli barsaluku lih yaabam cundhaaneyta kinni ittemiy toh adxihi cundhaaneytaya arda digroonu hinna kubba digroonu Tamma cundaanaytay kaa duuna, cundaanayti kaa duuna kas mudax cooduk daggursumam kinni kaa duuna warissemi beera yansaakuna kensarrimaaneh amqewaytam warisse. Innay kaa duuna usun abaanah yanin digiiril kaa duuna raad keenil cabelem kinni warissem tamma kas mudax coor dhagah yan cundaanayteg. Fakkaqa wazaarata arxat hayteh tan konferansu way sarraana amal yaadgeenih yanin Agence Mondiale Antidopage waysa fayar cukkak raac gubatedde kaadu ooradal yaadgeenih yanin organisation régionale antidopage ay Océan Indien raacata Jibuuti baado kaadu eddetani nanu kaadu eddenani. Toosa asaaku tamma konferansu cundaanaytaha way sarraana dopage xellahayta kas muddax cooduk gedaak muddi muddi sportifaatay waysa anfakkak cabah yan mari, tamma coodu interdit yanih way sarraanay dhagan cood yanih atletite kaa duuna arda abah yannumu, ibi kucsa digreh yannumu, giiru abah yannumu dhagawan faddiittah yan cooduy mamnuucuk tani muddi muddi sportifat kaadu aadeguk dhagtah tan cood yanih too uma coodu eyseda yaanamak gedaka way sarraana too himma xale iyeeniki naharaka numu sanction kaalha wacdiina, sanction pénalak naharata kay caafiyata, naharakay kay caafiyata. Nammahaaka nanu nek caada hinnay garcot iisab yaanama ni caada hinnay too him uma cood kah dhagaanama. Xiggilak anfakkakac wazaaratta umman geysisa abta cundaanaytahay cundaanayti kaa duuna yayse gurral kaa duuna aydakaakan abonuhuy tokkel cundaanaytake caafiyat caddo manggom kaa duuna ittalluk gedsaana toh cundaanayti rasisarrimaane elle kinnoonuh yanin arxalay. Tokkel tamma daffeena miraaxissemi cundaanayti wazaarattak todda cabtama kaabahtan Khadiga Ibrahim kinni tamma daffeena kaa duuna arxat elleheenimi Stade Guled kinni. Tokkeli sporo digirre abbahaytah tanih tanna midig waay dakaatira inkih kinni eddeten gelemi tamma daffeenaka hadafaatu gaxte antidopage adxu kaa duuna kas mudah yan cooduy sporo digrah yan mari dhaga kaa duuna kalaatak tanim keeni yasxassoonuy tokkel kaa duuna manggo midig wa caalam caddoltani eddeten gele rasul spor caddoke spor taama abbah yan mari inkih kinni edde yengelen. Kanay esirfan kinni gexennumuy Doktor Gowharaw ka hablaq sugnennaha, anfakkakac digrah yan mari kaa duuna caawili nafsi dhagan faddinta adxuku geysis kinni hinne kaa duuna formation kinni cundaanaytay anfakkakac digrah kaa duuna haytenimi tokkeli mannah yan nafsi caawili kaa duuna dhagan faddinta. Ye micesiroy, awaya anfakkakaca sporu carsa caddol abah yan maraki, abah yan maraka makmak macbay kadda barsalihi, woke ka kucsumaka formation arxat ka xayne sugnemi, spor eglaliyi 23 takkiya fédération sportive idiggehana farangiha fatay. Too wacdi wo spor abah yannumu, carsa caddol abah yannumuku caawe fayeta. Too fayelettan faddintah taninala isi helle fadannalmiyaq may nadaama elleyaq meenittani. Faransay afta périodisation nutritionnelle yaanahay. Wo kak makmak macaba namme tadwahtan. Aydakaakan entraînement aydakaakan programme ke anaa karat adwah kak racta. Awaya, masalana, wo entraînement aydakaakan subxi maaxa lexil yibdiciki. Maggo mari maaxa miidu digra mariyan. Wo mari ippoha maggo tacbi keenit gara. Waca nanu keenile farrimnehnanimi miidu digra waana. Subxi malxina xabbatih tamraytu hinna taban keenki tamraytu yaqmeenimihi. Bogu foy, bogu miidu digra waanama. Too wacdi tamira tekkek hinna kaa duuna muuzuk namma xabbat tekkek. Wo dudda leh yan mari tamamak buskutuyu spor abah yan marah yeedgeeniyan. Maaxa miidut wo digrak nahara 30 minit. Akum muhehmi digraya. Awa lexe bilil ibdiciki konoy ki abdala yaqmeen faddinta. Too waca leeca kaa duuna hawenama faddinta awaya. Wo eglaliyi dudda alle wayteyeya lee bayha waytatanihi wo spor abah yannumu isi lelle yaadgehi lee caglu gedan faddinta. Too wacdi entraînement inki saacatak taturte tettekkeki sharaaba yaa cubeeniyani boisson énergétique yaanah tamamak spor marah yeedgeeniyan. A saaqatak wudir laha wo naharat yuqme sugeh yanimi dagaraka qaawe daggowtah. Qaawe le daggowtah mala quwwat daggowtah. Toh sabbataha sharaabay tamaama ka entraînement amma saaqatik kudir yaaqubeen sharaab yan. Leelluk yaaqubeenih. Ka duna wo ellek bakal laha yani keli ka hattaqammu kennah issi kuraaqat taqammi. Kuraaqat ka duna maggi kene difarrini makan sugnimi namma naalaytukak qabuwanama. Fadem yaqmeenimi. Ye fadem yaqmeenimi naala protéine le. Akka himit geytimu waytah tan protéine le. Nammi akka duna tatruswanah womma namma yaqmeenimi. To subhi. Away qarra namma ha entraînement ha aydakaka yelleeniki, programme yelleeniki, ne anakar yelleeniki. Wo qadake wo terrain lobanak fanata namma 3 saaqat yanin faddenta. Away siducul ibdiqeeniki, masalan anakar siducul yelleeniki, saaqat. Taban ke namma lelle, hinne udurrutenik waaxid lelle, dagaana faddenta. Qada. Woh kah kinni maxay, wo bagut elle akummu heninnal terrain lobeeniki, maggo mari allita, wo digestion waqti henin faddenta, bagi taamitah gide, waqti kay henin faddenta. To wacdina, amo gadaka kenihi warisnehnenimi tartiibataya, elle yaqmeenin faddenta taninna waqtiki, ka duna leeki, daggossu henik namma litri, yemegeeniki 3 litri. Laakin wok maggi yottuqbeen problème mali. Laakin dagara qambaali wanan faddenta, bakaar. Sport bah yannumu bakaar kinnak bakaarita le bahan yanfan qambaali wanan. Qambaali wanan faddenta. To wacdina hay Doktor Gowharu. To wayne warisemi hay sport digrah yannumu maaqu le yaqmeen faddenta na yaqmeen faddenta maaqu. Sport digrah yannumu dage wan faddenta manna tan nafsi. Nacam maxa abi wan faddenta. Kala takkak tani maxa. Ka inna kullim yaqmeen faddenta. Miqessiroy isporu abah yannumki, abah yannumuk inkihi waaso le inki nabsi, waaso kenik lem inki nabsi. Awaya maggo salfa leh yan nabsi, adukakin daamane hena, glycide manna élevé kak yan duye, meeq mana kadu maggo diimo. Diimoku, ye wonnah tanimi, daggoys, ye wonnah tanimi, meeq manay, kadu qasbo maggo leh tanimi. Sport abah yan mara, quwwahan conseil tu qaddul inki kenik missowtah. Kah kinnimi, sport abah yannumu isi daqarsiweh yan katik qaafiyatat kak boodiki away wo yaqmeh yan nabsi, hygiène de vie yana hay, dagarata qaawet kak booda wo uma nabsi tet yuqmek. Wo wacdi, wonum qaafiyat kak, qaafiyat bolleh yannumu qarsa abumu duuda. To nabsiki aqmuwah yan nabsi teta, maggo homme amo gadaka, to farelem aqmuwan faddenta. To wacdina hay ni baadul manggom gaata maytutan. Doktor Gowharu. Sigaara maytutan. Is fanni taninke hinne kaduna nabsi tani manaadigamme amo gadaka is manggon tan tamim. Hay sport digrah yannumu hay. Koka innah tanin tekkiki, gaat innah tanimi, sigaari innah tanimi, yoqebe ka tekkiki, kal madarrat malinna. Naharak sport abah yannumu, ahimik inkihi addeeren faddenta. Usuku sport kah qulemi qarsa. Away wo wariseh tana kokak kini gazek tanihi, gazek tanimiki koka tekkik, boor hoos tekkiki gazek tani mamnuuc uktan. Away kokak kini annah wacdik tena alsa kadat inkad hantu mali, laakini gazek tanimi maggi daggoysan faddenta. Kah tamamak sport marah tamamaka sharaabaya yeedigeenih heneniyan. Boisson énergétique yana hay, yaaqubeen faddentah tani. A gaatah tugaqtiki gaat yaqmeh yannum mamnuuc uktani. Away ni baadulu, maggo mari sport abah yanihiyya. Sensibiliser kene beenih maggo mari kak raaqeh. Kaduna wo quwwatat booda gaata yaqmeh yannumu, quwwatat kak booda. Kaduna wo usuk addat leh yan qoodu, dopageat kak booda duudah, ti kag, nacam, kasat kak booda duudah hay, gaatak sigaarah tugaqtiki inkinnaka sigaara yaaqubeh yannum sportif hinna. Mi digra, wo gubloku mu duuda. Toh lek inneh tani keli. Yaaqube mi digram qeela kay rukteena katan kise. Mu duuda. Wo awaya gublo ke lubbi sport abah yan maraka, barsale abi wah yan marak. Ka gublo Sigaara dehe ku dir laha, arda aba kin arda maabay. Coof maggo. Coof maggo hu ku dir laha, mamnuuc ukta namu gidaak taway, werisi haytin ispor manum. Tokana, Doktor Gawhar woy, girsi esrotu gahtiki, reportage el kaabulak sune, dopage te yabak sune, naharaka dopage kiyanam maxay, adani kakfake. Dopage badabar sale, kinini tekkik, irabit tekkik hinna badabar sale migditteyi. Binaadamtuku misinkaxa ke dagarat buddah tanimi, wo ispor abah yannumu quwwat taxe. Caawi kak fayyi hayta. Kaaduna meesi kak kalta. Taha tirish kinni ispor xaddul. Ye tawcadna dopage kiyanam inki kas mudah yan xuudu. Ye kas mudah. Kasat buda, dagarat buda. Ye kaaduna wo binaadamtuhu a ispor, entraînement ge waytah taninkuh. Yexe. Awa meesi kukkala. Hinna ya quwwat kutaha. Tuhu tirish kinni, hi tuhu sabbataha, ahim inki dopage at xultah mamnuuc uktan, maggi irabit kakeni, kinini kaktani. Abalay kaaduna sinnik beyyihana hay, ifissiyihana hay, sinni taamariyan. Tuh kaad dopage kinni. Kaadu dey hambiwah yammara irabit eddihana ya, inih maggu gidohyan. Tawcadina hay, ta kas muda xuudu, caafiyat xaddulu, ispor digrah yannumu, sarra yan barah. Dage ka tekkiki, ma madarrat kalbahta doktoro? Caafiyat xaddulu maggi a irabiti, testosterone yana hana henin hiya caafiyat xaddulu umannah binaadamtu buda sarra dépendant kak, inka dubleni ku diri kak mara. Tawcadi, suusu kol yakke. Ye tuhu sabbataha, caafiyat tinkinna ka crise cardiaque haamariyan wo irabit ke kinini magginta. Awaya, maggi elle geyanama, ispor aba disciplinata ka football ke, tennis ke, cyclisme. Tamu siduxulu maggi geyan. Kaaduna taban 23 uk yammara, away, wo senior kiyanah 23 uk amu digrah yammara ka. Kaddamme geyan usonu geyanah hamya kaddamme geyan uson kak meeshtanama, a beni henin medaayittinek bolonu yanah éviter aban. Laakin wo cundah yanurruyu. Taban ke 6 ke 23 fanaten hiya. Sissukuk. Ye, maadana gidi, record yaggilene gidi. Ye, maadana gidaha, biyanah wo rut maggi caafiyat budah kahrabtentani. Allô? Oui. Mami gacalto macanda? Wallah Xamda. Xamda haye, haye saakuna Doktor Gawhar lino, ispor xaddok doktora leki, maxatta ispor maxalitu? Wallah ha, wo duma ispor digira kusuge, kaddama ispor yo kaddama kusugehi. Fana wudir wo biyakte suge tacbaan leki wacdi, wudir wo ispor fana keeshede ma tabli. Tu ispor waxaad xukuha. Ispor mango cayna taynik, maxa digira kusugte? Wallah ban basket digira kusuge, ke ama handball digira kusuge. Hay. Tawa, yani, dugom ke kudure, ispor kede kudure, dugom badan arco bahi, wa wudir abdicen farahay, uri duude xina. Hay. Ye ama isran farem, yani, maninal abdico, maninal, yani. Marxaba, kul sali gaddagiyay, nan kaxsetu hayi, doktor ko gaxsele. Ye, macandem cistur hayti, hawa wo ispor baq sugeh yammari, xabah ya wacdina, dagar keniki yicilse. Tawcadina awaya anfakakac wazaratta, saymaraha, kaad xog sugenah tamamaha, Stade Guled li afak bahin barreya fitness barisatan. Program raxat leh, adayta leh yammarak adayto bissa. Hinna kaaduna wo aka biyakitte maladie non transmissible ka kiyana henin hiya, elli yaha yammaraha, Stade Guled barratan. Hinna wo karsis kahdeh yammartekiki madabaya tamama saymara hen hiyaya. Kaaduna namma haytoh barra. Bahneh, sina maggu mare elli fadeh yenimili. Tawa isitteh tani xaagidi, anu tokketet yas xassi. Ye, naharaka xaalih isporo ke digirtaha, dayt si koobisan fadinta, gersi digiri digirta, digirak sugte ya ka gaxtu. Gaxtu. Usiki handball ke basket digirak suge hita. Awa efire hita yut xilta. Ye. Dagar yo gablihi. Tokkeli tet puwa gidaka, kulli ayamala, lakat kulli alsala, isi kobtan daremele, tokkeki program tokkeli antet kadxe. Marxabay, ne taabbeheto macanday. Eddiha baq sugnen dopage, doktor wuy. Tawcadina ta dopage caafiyat xaddul maxa dhaca, maxa kenil sarra yambara maxa baha sugnen? Ye. Kadḥenah dopage caafiyatata wo waqdik tol baah marake sarrel baah maryan. To waqdi maggi maggi misinkaḥat kak boda maryani. Crise cardiaque kak maryani. Surtout athlèteta dopage ḥaagidiki tadderemi geysisi awa cusubih abaq sugnehnen. Dopage kaaduna kininiki erba takkalaha kok kadḥenah qabala sinnet haanayan. Wo qabala sinne qabal sinnet haan. Eyyeqi haanahay, ifissi haanahay sinnet haan. Wo ka haanama oxygène nadifi kenihyan oxygène. Awaya triche en fait, amu gadaka ah triche. Maggi ama sikilizi mariha. Tonnah tanimi caafiyat mannah bodda. Qabal dagar tallu hodira ka qabal sitaana. Tonnala ibiddilenih dawa weddihin qabalay. Tonnala maggu maray kahrabyani. Lianna to qabala hay sinne keyye i dagara ton qabala dawa weddi hayanama lianna ah ḥaagida waqtah ya marikeni qabli wayu ḥelta tana tanima bana. Male yey, ah triche ken yabbideenihni waqdi mattaqatta ken ilbiyanatan. Ye to waqdi hay, doktoru. Tannah tan edde yabbideenih ya mari madqa kah maytani, madqa kah tentekke kaaduna, maḥa annah tan madqa ken ilbiyana. Maggu madqatanihi adḥihi 5 sanat elle haan marya sport amulih 5 sanat kak yayseteneni. Illa 4 sanat. Wo kaaduna wo athlète ilganahni waqdi wo saaku wo anaakarat beehyan kaa cunta kaa qabyana. To usuk heehyan erbat amba kinini gadhaak kaalbiyan mattaqatta. Awaya waqdiktena maggo mari aadhige kalaha daqtar keni yaqtibe dawa kadda sukta. Wo waqdina wonnah mara aadhige kalbeni misabbataha dagu waqti keni lahan. Tonnah ta waqdina wo ken waqtah yan dokteri nahara kak warsan faddinta miglis maraya ama antidopage maraha tanun ta dawa biyan fadhah yah warsan faddinta wo mari autorisation kayhi. Lakin karḥik beswe katekkeki wo gabah abehyan nunke kala inki mattaqatta mebiyan. To waqdina hay anumu usuku kas mudaḥo dagewem fokkaqo mannal keni labana hay doktoro? Tamamak maxay, yimiddige waqti daqtar kah gedana lonunna hinna kaaduna mannal naqam ke waqtana mannal yaadgeni usun ahim. A testi karḥit yakke kenih muwarsan. Elle ene yihana kelken ga yihana hene waqdina kenik ben. Wa binaantu warseniki, binaanti wo hemiki, wo waqti yaddere. Anaakar kaddat keni yabbideni, hinna wo entraînement aydakakana kaddat ke yabbideni. Tonnala karḥit ke yabbiden. To saaqat elle waya maggo ḥoodhu, maggo eraabiti, 24 saaqat kudir lah dagarak yawciyan. To saaqat kaalgeniki, kaa tabbide. Wo saaqatak la way caalam bisuh elle yaamala. Dubuku eraabit keet yaktatrehi dopage ḥaagidi, dopage technologie yana hay. Akkam ḥabaya wo kebellay kinni xafifik tan kebella, triche bah xafifik tan kebella, ko ka cissaha maryan wo ardal. Kaaduna wo baskili kaddat wo baskil calaylili moteur électrique yanah addat ka kaamariyan. Atu yuruk atu beytam ḥeltah lakini baskili sihi gadha. Tonnala a fokkaqah yan mari cilmi ahaydumaha aadhigi waanantani himmiya, lakin wo usun geenih yanini dawowi kulli sanata listi kakaana internetil keni cidan. Kulli sanataka 1er janvier hi listi yawci. Mamnuuc kineyyi haytahtan kinini waaki eraabitiki. To kay, Doktor Gawharu, to waqdina hay, away warisak sug haytetan. Ḥo dagarak beeniki, qabal yisifeni sinnet heeniki, tannah tanitan athlète digrah yamari. Dagga haan fakaka qabba yamari dagga. Yani yan kas mudah yan ḥortikiki, tannah tanimi hay, ahayduma. Ni baadhul. Ni ḥeleema kaaduna. Kenit may tumbulle ahayduma kaaduna may abeeni Jibuuti ḥeleema tannah tanim. Ahayduma maggu maral megenonuma inki tulgeeni. Wuhu kubbah ḥelemik sugte. Ekki mina sugnal hagid digraw kal geeni. Wo kudirna 4 sanat ih mattaqatta kalben. Dumi sanotana sanota kadata. Away tunani dagomu ana sidiha 4 sanat nani. Okay. To waqdina hay, doktoro, aysa wanek illi ḥabot makitna, Akubba digirri haytaamay amu geda kaaduna anfaka kaqaa digirri hayan cundaaneta labbowonu sayyowonu kaaduna maxat ken farrintahay, kas ceelak maxa kenekita, doktor kennaku? Yay micesuruy away, yaba karactim yamma kataysani lax kataysamiya. Away anfaka kaqaa wazarata isporu sidixa gambu gedisa. Naharakay wo ispor calayli xaddu labah yammara rikek aydaka kalle. Kaaduna sport de loisir adxukuy wo qalbi fayde habah yammaraha. Rikeki away tournoi de Rabadaan tekkeki hinnay kaadunama iwri iskulu ellega bakalah eneke tekkeki. Ufurubu tuke tonnah tan activité watan. Caafiyat xaddul away edde abaq sugnehnan caafiyat xaddul amnahnan sport, sport pour la santé adxuku. Haydumaha maggu mari kas iggima kakaleh yanimiki. Elle wo abanah yanin activité aadhigwanatani. Ana wo bad elle anih yan baadhe humaraka inkinna kadxukinemi. Subixi badat 30 minit giireyniki isporu ken dhecta. Awa noorli gambul tugorriki xayu maraka. Ye 30 minit ayru kaddata, ayam kaddat kunadda giireyniki. Subixi ma xagutu. Ye fadak racana mulon kaaduna isporuki inkih ibak lifici moya inkih tamsisama baddi giirukini. Woh duuduwah yammaraka way kadxuk sugnennaha iba gedanama. Ibi gedotu kaddantani awaya tubleng dahmaadhigam atamna sanata duma sugwaytehtan biyakwa umannah kama guktaman. Umannah timegge. Ahim inki kaq timeggehtanimi ta sinan buda kadda labtahtan dafeneya sédentarité yaadhigenne farangi hafatay. Teele gubalgaxeniki, telefon waqteniki, ta carika wecwayti. Ta nidam hayshitaana hawu kudir laha sarra daxtarat fadakenen dawa keni battanin keni warsan. Kursali gadagey Doktor Gowhar woy ta dhaqalluku waanet kaaduna yuncucu mubul dhecsata waaneti gabanilluku segelli isi hilitotan tu mubul ke idika kaaduna ne yan kaxse yamara kaaduna ta tursaytemi kursali gadaku gaxsa. Xeggila kaaduna badal taybuli taysabbih kaaduna ne katatah yamara isin waqtina xubuy televizyon guban ne katataha kaaduna isin kaadu kursali gadagi adxe. Hawal kaaduna cadmacuku ne kataysak sugtetan tobuku kaaduna isin kursali gadagi adxe. Abri waana maket aadele yalli idin yeggeera gelsi waana senit nanguru famucuk racay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.